Dili nu'udar sentru urbanu no kapitál Timor-Leste. Dili hanesan mós portaun ka odamatan boot ba país seluk bainhira mai Timor-Leste. Tanba ne'e, Dili ne'ebé moos, saudavel, konfortavel, organizadu no seguru sei reprezenta mós imajen Timor-Leste nian ba mundu. Nune'e iha nonu governu konstitusionál lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, komprometidu liuhusi Sekretáriu Estadu Toponímia no Urbanizasaun no ministériu relevante sira servisu hamutuk hodi organiza sidade Dili liuhusi identifika fatin sira ne'ebé sai hanesan espasu públiku, komunidade sira hela no muda sai sira sai husi fatin identifikadu sira, tuir ida-idak nia fatin no ba munisípiu, hodi halo alargamentu ba estrada sira iha kapitál Dili, no hala'o dezenvolvimentu ba oin tuir planu no prioridade. Iha inísiu tinan 2025, governu hahú uluk husi fomentu ida no rua, bainhira udan ho intensidade maka'as fó risku boot ba komunidade nia vida no hela fatin, nune'e governu kontinua hodi proteje komunidade liuhusi asaun muda komunidade sai husi fatin poténsia ba risku. Governu ne'e bahasa dehan tidak mungkin atu halo nia povu ne'e sai hanesan fahi. Bee mak mai sobu uluk mak governu tuir mai para atu normaliza de'it para labele lori sira ba tasi. Iha ona risku nia laran mak governu mai ajuda. Se husik hela, mais piór liután ba futuru, dezenvolvimentu rai ida-ne'e la la'o ida. Tanba ne'e mak aproveita, iha leten ne'ebá ne'e estrada tama tiha ona mai okos, ba haree la di'ak tiha ona. Halo hela impedimentu para bronze onde be mota leten ne'ebá labele tun mai. Entaun aproveita tempu ita sobu dala ida de'it para depois rai estadu ida-ne'e mota ibun ne'e hela ba dezenvolvimentu para, hela ba para fatin ne'e livre para governu atu halo planu dezenvolvimentu ba fatin ida-ne'e. Antes desizaun muda komunidade sira-ne'e, governu liuhusi Ministériu Obra Públika no SEATOU tau ona markasaun ba uma hirak afetadu no fó avizu uluk no mós hasoru malu ho abitante sira hodi informa atu sobu rasik ida-idak nia hela fatin no muda sai sasán nesesáriu sira. Molok governu foti desizaun sobu, maibé haree ba komunidade la sobu no ezatamente ho ameasa mota hodi hamosu risku, nune'e governu foti desizaun hodi muda obrigatoriamente. Prosesu ida-ne'e ita la'o antes tiha ona. Iha kedas fulan Setembru, Outubru 2023 nian mai, númeru sira ita haruka ekipa konjunta sira mai taka ona, dadus ita foti hotu ona. Ita fó hanoin ona, tanba tempu ne'e atu tama ona tempu udan, entaun ita fó hela dehan kuandu tama ona bailoron ka udan la iha ona, ita-boot sira halo favór, ida-idak sobu nia sasán, muda sai husi fatin risku. Liuliu maluk sira agora daudaun haree, ita-boot sira haree katak mak sobu hela ne'e. Maibé ita-nia maluk sira iha ne'e hakarak koko natureza nia forsa. Tanba ne'e maka SEATOU ida natureza ne'e mai sobu to'o uma hotu tohar, populasaun sira bá para hotu iha bee laran ne'ebá, ne'e mak kalan ne'e kedas, husi APC, Autoridade Protesaun Sivíl sira mai salva tiha sira lori bá toba iha bombeirus nia armazén ne'ebá, sira seluk halai sai, ikus mai, SEATOU ekipa konjunta tenke mai hasai duni. Tenke mai, bazeia ona ba notifikasaun ka númeru sira ne'ebé mak ita taka antes tiha ona iha tinan kotuk bá. Maske iha pró no kontra husi públiku relasiona ho servisu Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Urbanizasaun, maibé SEATOU nafatin ezekuta no implementa servisu sira hodi organiza sidade Dili, bazeia ba dekretu númeru 33/2008, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públiku, hanesan baze fundamentál hodi lejitima no fó biban ba SEATOU asume nia responsabilidade ezekuta mandatu dekretu ne'e hodi hala'o servisu. Dekretu-Lei 33 ne'e fó hela dalan, fó biban para governu, liuhusi sentrál, liuhusi administrasaun estatál, Sekretaria do Estadu Toponímia Organizasaun Urbana, atu halo hela servisu ne'e ba sidade kapitál nasaun nian. Nune'e mós ba munisípiu sira hotu. Agora governu nia obrigasaun mak hasai sira. Hasai sira husi ne'e, atu ida-idak fila ba nia fatin para bele salva sira-nia vida. Duké bee mak lori sira ba tasi, ita di'ak liu ita sobu tiha para depois bele sira ida-idak bá hatene sira-nia an, sira fila ba nia fatin. Entretantu, prosesu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi koordenasaun liña ministériu sira, hanesan Ministériu Obra Públika, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Solidariedade Sosiál, no Ministériu Edukasaun, no seluk tan ne'ebé relevante. Dadus ida kona-ba sira-nia hakarak ne'e, governu liuhusi Ministériu Obras Públikas hasai sira-nia dadus i depois tratamentu ne'e liuhusi Ministériu Obras Públikas. Ita ekipa konjunta halo servisu tuir ida-idak ninia knaar. SEATOU nia knaar mak ida haree sira ne'ebé mak aat la di'ak ne'e ita sobu, Obras Públikas maka sei hadi'a, trata sira, orsamentu, SEATOU nian sobu, tula sira ba sira ida-idak nia fatin. I APC, liuhusi Protesaun Sivíl sira, sira-nian mak ida fó ajuda kona-ba hahán. Ministériu Solidariedade Sosiál haree fali ba sira ne'ebé maka presiza tulun tan husi Ministériu Sosiál nian. Ministériu Edukasaun nian atu haree liu ba ita-nia oan sira ne'ebé maka karik agora rejistu hela iha ne'e mak la eskola, tenke muda fali ba sira ba munisípiu sira ne'ebé mak sira bá, para eskola sira iha munisípiu bele simu sira. Entre servisu koordenasaun sira-ne'e, Ministériu Obra Públika no SEATOU halo ona levantamentu dadus ba komunidade afetadu ba despeju administrativu sira, liuliu sira-nia uma no kioske sira ne'ebé afetadu hodi bele halo indemnizasaun. Tanba ne'e, Ministru Obra Públika Samuel Marçal husu ba komunidade afetadu sira ne'ebé iha konta bankária atu submete ba iha Ministériu Obra Públika no ba sira ne'ebé mak seidauk, nia apela atu trata hodi submete nune'e bele hetan direitu ba rekuperasaun uma nian. Iha fulan hira ba kotuk iha ekipa ida mai halo ona identifikasaun ba uma sira-ne'e. Ba ho fatin sira ne'ebé balu iha kioske, balu iha uma, ne'e sira foti dadus hotu ona para ita atu selu indemnizasaun bazeia ba kustu ne'ebé tuir uma ka konstrusaun ne'ebé sira iha. Ba sira ne'ebé mak seidauk hatama nomor rekening, aproveita tempu ne'e husu karik sira hotu-hotu bele akompaña iha média ne'e. Sira ne'ebé mak seidauk hatama nomor rekening, di'ak liu bá urus kedan, loke banku tanba governu labele selu cash. Governu tenke ser selu tuir transferénsia ba iha banku. Karik balu seidauk iha nomor rekening, seidauk hatama karik, favór ida para bá kontaktu Ministériu Obras Públikas, iha parte DGHU, iha parte edifísiu ninian, para sira bele alista hotu para bainhira ezekusaun hahú, osan ne'e ita bele diretamente transfer ba sira nomor rekening. Governu prontu responsabiliza ba komunidade afetadu ba despeju administrativu iha espasu públiku sira, hanesan Fomento ida no rua, Bebonuk, no fatin seluk tan. Tanba ne'e, liuhusi Diresaun Danifikasaun Ministériu Obra Públika loke ona ba públiku hodi simu dokumentu sira, liuliu kona-ba bankária no eleitorál. Ho informasaun ne'e, komunidade afetadu hakat ba MOP no submete dokumentu sira, no sira hein governu bele rekupera sira husi situasaun sira ne'ebé sira hasoru, hodi halo fali sira-nia hela fatin no seluk tan, hamutuk ho família iha uma-kain ida-idak. Dokumentus mai halo, hatama rekening nian ne'e, mai hatama tiha, depois mai aban-bainrua ema dehan ami bá cek iha banku de'it. Banku BNCTL ho BRI. Despeju administrativu ne'e, ida-idak lori nia konta bankária mai hatama. Ne'e mak ohin loron ha'u mai ne'e ha'u lori ha'u-nia PANDTL ho kartaun eleitorál mai hatama tuir saida mak hatete iha terrenu hira sira halo eviksaun ba komunidade sira. Ami espera ho nonu governu ninia planu ne'ebé agora halo eviksaun ba ami bele rezolve lalais atu nune'e bele halo fali osan ne'ebé ami iha ami sosa tiha rai maibé halo indemnizasaun ne'ebé ami simu bele halo fali uma ba ami hela iha fatin. Iha Orsamentu Jerál Estadu 2025, governu liuhusi Ministériu Obra Públika aloka ona verba ba prosesu indemnizasaun hodi responde ba despeju administrativu ne'ebé hala'o daudaun iha kapitál Dili, kuaze millaun 2 ba 3. Tanba ne'e, Ministru Obra Públika Samuel Marçal solisita komunidade afetadu sira bainhira hetan ona indemnizasaun labele harii tan uma iha fatin risku no espasu públiku sira. Ita prepara ba 2025 ne'e, ita prepara orsamentu lubuk ida para indemnizasaun ba ida-ne'e nian, la'ós ne'e de'it ba, mas balu parte Becora. Ita ne'ebé levantamentu dadus hotu ona, iha hudi laran Fatuhada nian mós ita levantamentu dadus hotu ona. Orsamentu para indemnizasaun ne'e ita prepara hotu ona, depois ita, assim que ita hahú ezekusaun, ita prosesu kedan ida-ne'e mak prioridade ba sira-nia konta bankária. Orsamentu ne'ebé ita prevee ba tinan ne'e kuaze 2 ka 3 milhões ida, só para atu ba indemnizasaun ba uma. I uma sira-ne'e hotu kustu ladún boot, balu hetan 5000, balu 3000, balu 10000, ne'ebé bele to'o hela orsamentu ne'e. Tinan kotuk mós ita prevee 2 milhões mós, kuaze ita sobu fatin-fatin, osan sei restu hela. Ne'ebé ha'u fiar katak tinan ne'e to'o, osan bele to'o, karik, se karik la to'o mós ita sei halo environment ka, sei halo mudansas balu iha internál ministériu nian para ita bele selu sira hotu. Ita governu, klaru katak fó prioridade para sei selu hotu, buat saida maka governu haruka sobu ona, ita tenke selu ba sira. Maibé ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e ba inan-aman sira ne'ebé hetan sobu ona iha Dam Taroha ne'e, ba labele sobu husi ne'e, ba halo fali mota ulun ne'ebá, ba halo fali ne'ebá, para sobu nafatin atu indemnizasaun beik. Tanba sira hotu nia naran ne'e, ami rekor hotu ona iha sistema. Ne'ebé lalika ba sobu iha ne'e ba muda fali ba leten atu indemnizasaun beik, lae. Ita koñese Dili ne'e ki'ikoan hela, ita koñese malu hela. Ne'ebé husu para labele tan atu hela iha mota ibun. Ne'e ka? La'ós labele ita halo, depois mai sobu, selu, sobu, selu, ita selu, ita-nia osan ne'e só para hodi selu de'it indemnizasaun. Ne'e labele. Atualmente, tékniku sira servisu maka'as hodi analiza uma sira ne'ebé hetan despeju administrativu liuhusi governu tuir gastus ne'ebé iha, nune'e bele enkamiña ba Diresaun Finansas MOP nian, no kontinua prosesa ba Finansas Sentrál hodi transfere ba konta ida-idak ne'ebé submete ona antes ne'e. Tuir tékniku MOP, Samuel Dani Soares, ekipa tékniku klasifika tuir tipu uma ida-idak nian, tanba ne'e uma hirak ne'ebé governu hasai sei selu ho montante ne'ebé diferente tuir kondisaun uma nian. Kona-ba liuliu ami Obras Públikas haree liu ba konstrusaun. Ne'ebé ha'u indemnizasaun de'it ba sira-nia konstrusaun. Klasifikasaun indemnizasaun ne'e tuir nia klase, tuir nia tipu uma ne'ebé ke dadus ekipa edifikasaun foti, ne'ebé ninia presu ne'e diferente tuir nia klasifikasaun uma nian. Balu ita selu husi 30 mil ida-ne'e. Balu, se uma ne'ebé klasifikasaun di'ak ne'e, selu sai liu ida-ne'e. Ami elabora hotu fila fali, dadus ne'e tuir duni, dadus ne'ebé ke afetadu sira-ne'e hatama tuir sira-nia konta, tuir sira-nia eleitorál, ami kontaktu ba sira, sira mai halo termu aseitasaun. Bainhira halo ona termu aseitasaun hotu, ami enkamiña fali ba iha ami-nia Finansas Obras Públikas, depois de haruka fali ba Ministério das Finanças, halo transferénsia ba osan ne'e ba ida-idak nia konta. Governu halo despeju administrativu ba povu husi sira-nia hela fatin, povu triste, hafalun ho matan-been no lakon hela fatin. Fahe malu entre viziñu tan konsekuénsia ne'ebé sira hetan, maibé governu la taka matan, husik responsabilidade ba nia sidadaun sira, no konsidera timoroan sira-ne'e nu'udar erói foun ida ne'ebé kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasaun no edifikasaun Estadu. Ohin loron sira bele kala sira tanis, sira-nia matan-been fakar ba rai, sira sente fuan moras, mas kuandu di'ak tiha, sira bele sente, sira mós hanesan parte ida, erói ida, ba kontribuisaun hodi iha parte dezenvolvimentu ninian. Ne'e ka lae? Ne'ebé ida-ne'e mak ita hotu kontente. Iha fatin barak, hanesan iha Aimutin, iha Aitarak Laran, uluk iha Arai-Kotu. Primeiru sobu balu tanis duni. Tanis, balu hirus, balu nerus. Mas depois hotu tiha, ha'u liu husi ne'ebá, sira hotu mai agradese, mai hotu-hotu dehan ne'e tenke hanesan ne'e duni, Ne'ebé buat ne'e tanba ita seidauk haree, ita seidauk di'ak, ne'e mak ita ko'alia hanesan, prontu. Mas ita bele komprende malu. Mós ha'u fiar kuandu di'ak tiha, ita hotu-hotu sente dehan buat ne'e di'ak ba ita hotu-hotu. I dala ida tan, ha'u hanoin ha'u-nia hakru'uk tebetebes ba ita-nia komunidade sira. Prontu, balu kala tanis duni, tanba seidauk preparadu, seidauk hanesan, mas prontu. To'o ohin loron, no sei rejista mós iha istória dezenvolvimentu nian, despeju administrativu ne'ebé governu halo ona iha tinan kotuk, iha dalan ibun sira iha rai kotuk to'o rotunda, nia rezultadu mak haluan ona estrada hodi fasilita movimentasaun transporte ho di'ak no efetivu kompara ho antes ne'e. Nune'e mós iha parte seluk, governu loke ona dalan alternativa iha Aitara Clara ba tasi ibun, aleinde ne'e iha mós fatin sira seluk. No la'ós ida-ne'e de'it, maibé mós iha Bidau Lecidere to'o Akadiru-Hun, empreza hahú daudaun ona servisu hodi konstrui jardín tuir planu no dezeñu ne'ebé mak iha. Ita espera katak, lais ka tarde, fatin hirak ne'e hanesan fomentu ida rua no Bebonuk, inklui fatin seluk ne'ebé governu liuhusi SEATOU, MOP no ministériu relevante sira, ne'ebé antes ne'e komunidade sira hela no hasai, bele transforma sai fatin furak, atrativu, konfortavel, no hadi'a liután imajen sira-nian sidade ho beleza furak no sai fatin enkantadór ba ita hotu no vizitante sira. Tanba ne'e hanesan timoroan, ita bele iha hanoin no hakarak la hanesan, maibé ba sidade ida furak no organizadu, mai hotu kontribui ideia, buka solusaun, ho kbiit no kompeténsia ida-idak nian, iha loron ohin no aban, ba nafatin, hodi garante dezenvolvimentu ida inkluzivu no sustentável.